ʻIo, pulou. Muna taʻataʻa pē. Fai mo na ō. Ko e meʻa ai. Mo meʻa ko eni ke fai ʻa mo na ō ke ō fai ngāue ʻEiki. ʻA ia leva, mo tui ʻa ia leva foʻi malanga ko ʻAositelēlia. Ko e loi pē ia mo. Same to si. ʻA ia leva ko tua. Mālō mo meʻa mai, mo meʻa tua. ʻOku ou kole ke u fakatapu pē ki he ʻOtua Tamai. ʻIo, ʻi he ʻafio ʻi hotau loto Tonga ni. Malumalu e loto fale e fāmili. ʻIo, fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he Lema. Mai fānau paea. ʻOfa. ʻEiki Sione, Mele. Fānau. ʻE hoko e fakatapu makehe ki he ongo tamaiki ko eni naʻa lava he ʻi tau ʻinasi ki he fakatapu. ʻIo. ʻI ka vani ko. Tapu ki he kau ke malau. Pea mo e toenga fāmili ʻo kau heni ki he fakatapu. Ke hoko fakatapu ki he fakatapu. ʻOku ou tomuʻa koto mo mora. Kiate koe. Pea mo e toenga fānau. Koeʻuhi ko e fakafōtunga ʻo e efiafi ni. ʻE talu pē ʻa e fanongoa ko ē ʻa e Sīvia Ikaki. Pea mo ʻeku fiu e feinga ke Fea, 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 fea. Lele mai. Sio atu. Ko e moana ka mo fana. Koeʻuhi ko e fakaʻohovale. ʻE siʻi hola e tamaioʻeiki. Pea u nofo pē ʻi ʻapi ʻo fakakaukau pē, ko e fē nai ke lava ke fakatātā ʻa e tamaioʻeiki. Pekia ʻa Ikaki, ʻe lava ke mau lele mai ʻo sio mai ki he moto. Pea ʻoku ou nau e fānau, e fanga mokopuna ke mau ō mai ʻi he efiafi. Ke tau feʻiloaki. ʻEku kupunga ʻe kole fakamolemole ko e ke mau fakamolemole kimautolu ʻi he tuai ʻa e lele mai ke fakahā. Pea ko e tui pē ʻa e moana, pea pehē kia Mele, ʻofa, pea mo Misi. Fānau. Mou hanga fakamolemole kimautolu. Kuo pekia ʻa Ikaki. Te tau ʻilo kotoa pē tautolu e tūkunga ʻa Ikaki ki he ʻaho ni. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kotoa. Ko e toe eni kitautolu ke tau lava e meʻa kuo lava ʻe Ikaki. Pea te tau toki talanoa ki ai. Ka ʻi he hoʻatā ni ʻoku mau lele mai pē mo e faifekau ka mau noa. Mo Soana pea mo tona fānau ko eni mo e fanga mokopuna. Ko e kiʻi meʻa maʻu. ʻO mau lele mai pē. Fakaʻaku atu, pea mo fakaʻaku atu ʻemau ʻofa. ʻOfa lahi ʻaupito, ʻaupito kiate koe Moana pea mo e toenga fānau, pea mo e fāmili. Ko e fakamasiva lahi ʻoku hoko tonu ʻi loto. Ko e kiʻi meʻa maʻu ʻe he fānau pea mo e fanga mokopuna. Ko e hā mai pē. Fakahoko atu ʻemau ʻofa kiate kimoutolu ʻi he fakamasiva lahi. Kumi tonu ki homou loto. Feohi pea mo Tulikaki. Tangata ʻoku ngalongata. Pea mei he kamataʻanga pē ʻo e feohi ʻo aʻu mai ki heʻene mālōlō. Tangata ʻoku anga fakafaingofua. Tangata ʻoku konga fiefia maʻu pē. Tangata ʻofa. ʻOfa ʻi hono fāmili. ʻOfa ʻi he siasi. ʻOfa ʻi he kau faifekau. Ko e vele kumi. Fai mai pē mei hono mātuʻa ʻi he kuohili. Aʻu mai eni kia Sione pea mo ʻEkelesia. ʻOku ʻikai pē ke u fakatokangaʻi ʻe au ha liliu ʻa e tōʻonga ʻofa ʻa Tulikaki. Ko e moʻoni moʻoni. Neongo ko ʻene hiki atu ko ʻene, tautolu. Ko ʻene tōʻonga, pea mo hono ʻulungaanga kiate au, ʻikai pē te ngalo ia. Ko e ma, ko e talanoa fakamuimui pea mo Tulikaki. Naʻa ma talanoa fiefia pē. Pea ʻohovale au pea ne pehē mai, Kau ko au ʻoku ou toe fiefia ange ʻaupito he taimi ni, pea u tali ko ē. Kau naʻa ku ʻosi talanoa ki he kau ka siasi. Pea naʻa ku fā pē ka siasi ko au ʻoku ou fakaʻamu ke litaea. Pea mei he ngāue ko ia ki he moʻui fakasino ko e fuʻu peseti ʻe au. Pea tangata naʻe. Naʻa ku ʻosi fale au ka Sione pea tali lelei pē Sione. Pea u pehē ange Tulikaki, sai ko ē mou ʻosi kole ka Sione. Ka naʻa ku ʻuluaki kole au kia Sione. ʻOku ou ongoʻi tatau pē mo au ʻi he tuʻunga fakasino he taimi. Pea ma ko e talanoa ai pē. Sio pē ʻa Tulikaki ʻi he ʻaho ko ia ʻene fiefia. Ka tau mai ʻa kuo ʻosi ʻa e poaki ke litaea. Pea maholoholo ai ʻa ʻene fai fatongia. Mole ke mamaʻo. ʻOku kei taukaveʻi pē Tulikaki ʻa e meʻa ko ē naʻe tui ki ai ʻi hono lakanga ki he siasi, ʻi hono fatongia ki he fāmili, pea mo e kakai ʻo e siasi. Pea ko ʻene hola mo kitautolu. Ko e taha ia e ʻuhinga ʻoku fiu hono fakangalongalo ʻa e feohi pea mo kitautolu. Fakamālō atu, Ralph, Faifekau, ʻEla Mele, ʻOfa, mo e toenga fānau, Misioni, Misioni. Ngaahi fetokoniʻaki kotoa pē ʻi heʻetau feohi kuo fai mai ʻi he kuohili. Pea kuo mou sio tonu pē ʻi he fai fatongia, mo e tau vā, ʻoku fai ʻe hoʻomou tamai ʻofa. Ka ʻoku ou tui, ʻoku tuʻu ki he kahaʻu, mou hoko atu ʻa e fai fatongia ʻa Tulikaki. Fai ʻaki ʻa e lelei taha, fai ʻaki e fakamātoato taha. Pea mo e tangata pē ʻoku ʻulungaanga totonu ʻi he ngāue ʻa e siasi. Ka ʻi ai pē ha faʻahinga moʻoni ʻoku taukaveʻi ʻe Tulikaki, ʻe ʻoua naʻa fakakaukau ha taha te ne liliu ʻa e tamai Tulikaki. ʻE vāofi pē ma pōtalanoa ko ia, ka mo ma pōtalanoa pē taha mo Tulikaki. ʻO ma toe femahinoʻaki ai ʻi he Naʻe ʻetau meʻa naʻe ke fai ange ki kolo, ke tau fakataha ange ki kolo, fakataha ange ʻOlaki tau ki kolo, fai ʻetau lotu. Tau taki mai ki tau talanoa, pea mo Moana. ʻOku mai ko e malanga, mahalo pē ko e fai ʻo, ko Moana ē. Pea u kole mai kia Tulitaki ke kātaki muʻa, pea u kole mai kia Moana, ke tau fakataha ange pē ki hē, koeʻuhi ke sio ki he tuʻunga ko ē. Ko e ʻapi ko eni naʻe ke maau ko ē. Pea mau talanoa mai mo Tulitaki, ʻoku ʻosi ʻio ange pē Moana ia, ʻoku ou fanongo pē he telefoni ke ia. Pea loto lelei pē Tulitaki. Pea toe aʻu ko ē he pongipongi, toe tā ange Tulitaki, ʻo toe liliu ʻene fakakaukau ʻi he ō ange ko ē ki kolo. ʻO toe kole mai ia, ke tuku pē ke mou lotu pē heni ko ē, ʻaonga ke Moana. Ka ko e tangata pē ʻoku ʻulungaanga totonu, ka ko e pē meʻa ia ʻoku tuʻu ai, ʻe tuʻu pē ia. ʻIa, ko e taha e ngaahi fakalotolahi. ʻOku ou tui ko e hino tau fiefia kotoa pē. Neongo ko e mole ia, ko e meʻa ʻoku hoko ko e mamahi. ʻA e mole ʻa e tamai ʻo e toko ua ko ē. ʻOku tau tui, tau tui fakalotu. Mahuʻinga ke ʻalu ʻa e tangata ni ʻo mālōlō. Taimi pē mālōlō, tau hopo atu tautolu. Tau kei maʻu ivi. Ko e anga ia ʻo ʻetau fononga ʻoku pau pē ke tau ke fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e maʻu tautolu ʻi tautolu. Ke ʻofa lahi atu Moana. Ko e mole ʻa e husepāniti ko ē, ko e kiʻi fānau, mole tamai. ʻOku ʻikai ke ha meʻa maʻu ʻe he fāmili masiva ko ē. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e mau lele mai, fakahā pē ʻemau ʻofa, ʻoku ʻikai ha meʻa maʻu. Fakahā pē ʻemau ʻofa, ʻi he mole ʻa siʻi Tulitaki. Ko e mole lahi ki he fāmili, mole lahi ki he siasi. Ko e kakai kotoa pē he siasi. ʻOku kiʻi ko kimoutolu, ʻa e fāmili. Pea mo kitautolu kotoa pē ʻa e siasi. Ke ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mahalo ʻoku sai ke ngata ai ka tau talanoa ki ai. Mahalo, ʻofa lahi atu. Mahalo. Fakafetaʻi e Kato Teu. Fakafetaʻi e Tokakie. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Funganihea. Fakafetaʻi e Teu. Fakafetaʻi e Ngāue. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he ʻapi ko Lakaatu. ʻApi ne laukau ai e tangata. Fakahingoa he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Taniela Taukolovaotangi. Fakatapu atu Fahu. Mālō siʻo meʻa mai, fakalāngilangi ʻaho, pea mo e fononga ʻEiki ni. Fakatapu atu Lelenoa. Kae ʻumaʻā Manuʻokafoa. Kae ʻumaʻā e fononga ʻEiki ʻo e ʻaho ko eni. Mau lea pē ia Lelenoa, ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻAho taʻeʻamanekina, peau tupukoso. Ongona ʻi hota loto fale. ʻAho ni kuo kehe, ʻapi eni kuo nofo ngaahi ʻakau kakala kuo fakatōlau. ʻApi eni naʻa ne koloa pē ʻana mo ne mahuʻinga he talitali ʻa e fononga ʻa e fale ʻo e faifekau. Kehe ʻaho. siʻi faʻē eni, kae ʻumaʻā siʻi ʻofa, kae ʻumaʻā e toenga e fānau. Mau feinga ke fakaangaanga foʻou e hala fononga, pe ko e hā e founga ʻo puli e tangata ia ʻi ʻapi. Ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ne ʻave pē ʻa e taha. Ka kei tuku mai pē siʻi fānau ko eni, kae ʻumaʻā siʻono uaifi ko e hoa ʻofaʻanga. Fakafetaʻi Lelenoa. Ko siʻo talatalanoa mai, ko hoʻo mamahi na ka ʻoku ou ongoʻi. He ʻoku mau lolotonga moʻua ai. Tō ʻa e faʻahinga kaukaua ni. Fiu feinga ke fakahū atu e vaʻe ia he ngaahi sū lalahi ko eni. Fakafetaʻi. Mau fakafetaʻi pē. Siʻi meʻa mai e fahu ʻi Kolomuʻa. ʻOku mau ongoʻi fakalotolahi pē kiate kimautolu. Fai ʻaki ha fotufotuaki. Fai ʻaki ha fakamālō mo e hounga moʻoni siʻomou fononga ʻoku fai. Mālō pea mo e maʻu koloa. Siʻomou foki mai he kiʻi motuʻa ko eni. Sēmisi, Sēpeti Lātūhoi. Vilitaki pē tangataʻeiki ni, ʻikai ke ʻave ʻo fakahū ki ʻAtele, ʻikai. ʻAve ʻo fakahū ki Toloa he naʻe taumuʻa he faifekau mālōlō ke ʻalu faifekau he siasi. Pea kuo tau e fatongia, pea kuo tau e langi, tau mo hono ui. Pea mo e visione, mo e misiona ʻa e tangataʻeiki ni ki he siʻi tamaioʻeiki ko eni, fakafetaʻi. Ko e mataʻikoloa pē ia te mau ka hoa ʻaki. Kae ʻumaʻā e loto fale ko eni. Mau ʻosi ʻilo lelei pē Lelenoa ko e kē lahi ʻa mautolu he foʻi founga atu ko eni. ʻIkai ke ke meʻa mai pē ka ke toe fakahelaʻi mai ʻa Manuokafoa. Kae ʻumaʻā siʻi hoa e faifekau mo ʻena kiʻi fānau. Taha pē ia he meʻa ʻe taha. Ke mau vātamaki ai mo e tamai ko eni. Ka sai pē ʻoku lolotonga toka ʻi fale tōliʻa. Kae tuku pē muʻa ke fakahamahama e fatongia ni mo e ngaahi ngafa ke fakakakato. He ko e toki moʻoni eni e lea, ko e toe pē ʻa fānau. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Lelenoa kae ʻumaʻā siʻi Soana. Kae ʻumaʻā e fotu kuo fai he fānau, ka siaki. Kae ʻumaʻā siʻi fanga mokopuna kotoa pē. Hanga he lotu mo e fehokotaki ʻetau fetauhiʻaki. Ngaohi kitautolu ke tau taha pē pea tau fāmili pē taha. ʻIkai ke toe lau hota kehekehe. Ka ta lau pē taha he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa tau toki fakamanatu. Fakafetaʻi, mālō. Kuo fotu mai he ʻaho ni Lelenoa ko e fakanonga atu. ʻOku ʻilo ko e mamata atu ʻa e kiʻi fānau, ko ʻenau mamata atu pē ki heʻenau tamai. Hā pē ha kiʻi meʻa. Aʻu pē eni ia ke hūfanga he fakatapu ki he loʻi hoosi, talamai ʻe feinga pē ke ʻave pē mo ia ki Filipai. Tala atu tuku ia, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻave ki ʻapi ʻo faifekau. Ka ko e ʻai ke toe ʻave hā. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou maʻu. ʻAi ke ke ʻalu ki fē, ʻai ke u ʻalu ʻave laʻi lū ki he ʻapi ko ʻapi ʻo Palauni. ʻAve atu e laʻi lū ʻoku ʻikai siliva piti ʻa. Ko e laʻi lū naʻe tō pē kaukau ola. Ko ʻene moʻui pē ʻana ia, Lelenoa. Hangē ko e akonaki fakaetamai ke fotu mo ia, ke kumuni ʻa e mataʻikoloa. Ko eni fanongo lelei atu pē ki ai ʻa ʻOfa. Kae ʻumaʻā siʻi Vili eni, siʻi Kauvaha mai, siʻi Nikola, ko Sione eni. ʻUmaʻā siʻi Sēmisi, Seineva, pehē ki siʻi Mele, pehē kia Vuna, pehē ki he kiʻi fāmili. Ko e akonaki ko ē naʻa ke tō mai, ko e akonaki fakaʻosi pē ia naʻe fai he tamai. Tauhi e lotu. ʻAi ʻoua naʻa toe falala mai ha taha ia. Tuʻu hake, ʻalu, kosi, hā pē meʻa ke fai. Ke hangē ko e kupuʻi lotu, ʻoku ne fai maheni maʻu pē. Ke hangē ko ha tangata, pe ko ha fefine, ko sāsāuni ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ke nofo ki ʻaʻau hoku loto mo hoku laumālie, fakafetaʻi. E fotu e ʻaho ko eni ko e koloa ia. E fāmili ʻo Lātūhoi. Maʻa e Sila Pelua. Maʻa siʻi fanga ʻi Tungua. Mau koloaʻia ʻi he ʻaho ni. Māvae kava pē muʻa. Ke meaʻi pē Lelenoa tuʻu mo fai lahi ngaahi fatongia, ngaahi ngafa ke fakakakato. Ko e tangata na ʻoku kei he fale tōliʻa, ʻoku kei fai hono fakatatali ki hano taimi ke fakamahino. Ka ʻoku hūfanga pē fononga ia he naʻe teu hono birthday he ʻaho 7 ko e uike kahaʻu ia. Ko hono taʻu 60 ia. Pea ʻoku matamata he fononga pē ʻa e fononga ni pea ko e hū e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. Tā ko siʻono ʻaho hono fanauʻi. ʻAho pē ia ʻe fakahekeheka ai hono fale kelekele. ʻOku tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi mālō, Manoa Kafoa, kae ʻumaʻā siʻo hoa, kae ʻumaʻā e loto fale ko Filipai. Pea lau pē ko e manu ʻe kaho kei lelea pē. Lave ai e kiʻi fāmili masiva ko eni. Ngaahi fatongia, fakamolemole pē Lelenoa. Tuku pē muʻa ke u fakafofonga pē ʻo puʻi lotu pē he tangataʻeiki faifekau. Maʻopoʻopo ʻaki kitautolu, he feohi ʻa e fāmili. Fai muʻa haʻatau lotu. Hifo mai ha tāpuaki mo ha nonga mo ha fiemālie. Maʻa e siʻi loto fale ko eni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Tau hiva pē ha himi. Veesi 2, fai ʻaki ʻetau fāmili. 629 himi, 629. Lotu kāinga ʻoua ʻe fiu, ko e ʻEiki ʻe tali pū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, ʻo mo koe ke fakaai. Lotu kāinga ʻoua ʻe fiu, ko e ʻEiki ʻe tali pū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, ʻo mo koe ke fakaai. Lotu kāinga kae tūkua, tui ai pē ki he ʻOtua. ʻIo. Pau ke mole he meʻa kotoa, kae tuʻu maʻu pē ʻa e folofola. Lotu kāinga he meʻa kotoa, tui ai pē ki he ʻOtua, pau ke mole he meʻa kotoa, kae tuʻu maʻu ʻa e folofola. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua ʻoku mau Tamai taʻengata ho ʻAfio. ʻIo. Tamai mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻĒmeni. Tuai ke houhau. Tuai ke mohu ʻi he meesi. Pea ʻikai te mau ofo ai he ko koe ʻa e taha ʻi ʻOtua. ʻIo, ko e ʻofa ko e tau ka mei muʻa ʻi muʻa. ʻIo. ʻUluʻulu mai ʻi he ʻapi ko Lakatu, toka ʻafioʻi pē ho ʻAfio homau ʻuhinga, ʻio, mo homau founga. ʻUluʻulu mai ko ia ko e ui kuo ke fai ki he tamai ko e husepāniti pea mo e setuata ko ē. ʻĒmeni. ʻOku ongo he naʻe fai ʻa e feohi. Hangē ko e fakatalanoa kuo fai fakangalongataʻa he ko e tangata naʻe poto faingofua. ʻIo. Fua e ngaahi fatongia, fua ʻaki e lelei taha. ʻĒmeni. Tatau pē ʻi fale pea mo tuʻa. Fai mateaki. ʻIo. ʻA hono ngaahi fatongia. Tatau pē he fāmili pea mo e siasi. ʻĒmeni. Fotu kuo mau fai ʻi he efiafi ko eni, fokotuʻu ko eni. Mole ke mamaʻo ke hoko e motuʻi ʻakau ko eni. ʻIo. Ke lava ke fai ʻaki ha fakafiemālie e mamahi. Moʻoni. Hoko pē ko e kiʻi konga siʻi pē ke fakahā ʻaki ʻa ʻemau houngaʻia mo ʻemau fie kaungā mamahi, mo ʻemau tō loʻimata ʻi he mole kuo hoko ʻi he ʻaho ni. Moʻoni. ʻIkai te mau hanu. Moʻoni. He ko e hala kuo papa. ʻIo. Taumaiā naʻe toe tuku siʻano ivi. Fai pē ki he lelei taha meʻa kātoa. Mālō. Neongo pē kuo ne hiki atu, ka ʻoku mapaki e fā kae kei ala. Moʻoni. Ongo pē kiate kimautolu ʻEiki. ʻOku hangē ko ʻemau tali he efiafi ko e pongipongi ko eni. Fakafetaʻi ʻoku ke ʻave pē ʻa e taha, kae tuku ʻa e taha. ʻIo. Ko e fānau eni pea mo e fanga makapuna. Moʻoni. Ke nau hoko atu hono leleakiʻi e fuka ko e kolosi naʻe mateakiʻi ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Moʻoni. ʻIo, naʻa ne fua pea ne muimui kiate koe ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻEiki. ʻO tatau pē ʻi he lea pea mo e tōʻonga. ʻIo. Tuku pē muʻa ʻEiki ke mau kole hoʻo maama mo hoʻo fiemālie. Nofoʻia he loto fale ʻapi ko Lakaatu, siʻi uitou eni, ʻOfa mo Mele, pea mo e toenga fānau, kae ʻumaʻā e fanga makapuna. ʻIo. Ko e fahu eni, pea mo kimautolu kotoa pē. Kuo mau lava mai ke mau fie kaungā mamahi ʻi he ʻaho ko eni. Fakatauange pē ʻEiki, ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu, fakafaingamālie e ngaahi feinga kotoa pē, fakalaolao ʻa natula. Ko ia pē ke lava lelei homau fatongia, ko e fakamāvae. ʻIo. Pea mo hoʻo tamaioʻeiki. Mau lotu maʻa kinautolu kotoa pē kuo nau siʻi feinga mai. Tauange pē ke fakatūʻuta lelei kinautolu. Fakakakato honau fatongia. ʻIo. Feʻiloaki pea mo e uitou, pea mo e fānau, pea mo kimautolu kotoa pē. ʻIo. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e toenga ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni, fakakakato. Kei taki ai pē mo fai homau maluʻi, pea ʻomai ha maama fakakoloa ʻaki homau ʻapi ni. ʻIo. Neongo e kaupoʻuli kuo mau tofanga ai, fakafetaʻi. He ko koe e maama, ko koe e melino. Ke foaki mai ke mau nofoʻia ʻi he ʻaho ni fai atu. Kae ʻoua kuo kakato homau fatongia ki he tamai ko eni ko e husepāniti mo e sēpote. Moʻoni. ʻEiki, ko koe e Toaʻimaʻananga, fakaaʻu ʻa ʻemau taʻeaʻu. Moʻoni. Fakakakato e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki ho finangalo maʻa mo māʻoniʻoni. ʻIo. Tuku pē ke mau kei nofo atu ko hoʻo fānau, ka ke ʻafio mai ko homau Tamai. ʻIo. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne akoʻi mai kiate kimautolu, kapau te mau lotu pea ke mau pehē: Mau Tamai ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. ʻOmai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu kotoa pē ʻoku angahala mai. Fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai ko e lau tuʻunga ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō, faifekau. Mālō faifekau, mālō Lelenoa. Meʻa ʻe fahu tuku pē muʻa ʻe Teuhe ke toki lava mai e fānau. Fai hono tuku atu, tau ke malu ki he ngaahi ngafa fatongia. Tuku ke tau māvae kava pē muʻa, hangē ko e fakahoʻau, tuʻu mo fai lā e ngaahi fatongia. Efiafi na toe fai pē failotu e siasi, tau fononga pehē pē muʻa. Toki mahino e ʻaho e tangata, kae fai pē ha toe fanafana tokoto atu. Ngaahi ngafa ke fakakātoa, kae mālō. Mālō kuo lava ʻetau fāmili, mālō lava e fekitengaki ʻaho ko eni ka tau hoko atu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lelei heni ʻa Sēmisi. Siʻi talitali ʻaki siʻomo fononga. Tuku pē ki he huafa pē hotau ʻEiki. Fakafoki atu e ngaahi ʻaiʻanga meʻa, mo e tokonaki, mo e ʻofa, mo e foaki, mo ia. ʻIkai ke ngata hangē ko e lotu kuo fai he faifekau, ngaahi meʻa kātoa ʻoku tuʻunga, ka ko e koloa e ʻapi ko eni, ʻapi kuo laka atu. Siʻi tauhi ia e ʻofa kau maʻa siʻono hoa, Saimenitā mo hono kiʻi fāmili. Fai ai e ukiʻanga ai kiʻi fāmili ni ke nau fakatahataha mai. Hoko atu e fatongia hangē ko e akonaki fakaetamai maʻa kimautolu. ʻIkai ke, tau māvae kava pē ka tau toki hoko atu. Leveleva e malanga, tatau atu. Ko e ʻalu, ko e ʻalu. Can you help me up, please? Ka ne ʻi heni kuo fai holo hohaʻa. ʻE, hohaʻa lahi ʻaupito. Sorry, Silky. I was his oldest. ʻAlu ki lotu he ka mau. Tuku atu fānau ki mui. ʻIa. From the back with the boys. One, two, three. One, two, three. One more, one, two, three. One, two, three. One, two, three. Up. Nice. Can we do a family one with Missy? Yeah. Okay. Tuli atu ʻa Vitaleka ia. Hello, Mary speaking. Hello. Hi, Maxine. Yeah, it's fine. That's correct. Yeah, one of the girls. And guess what? He's turning 16 that day. I know, I know. All right, y'all. So, as you may have heard or not, this is all fairly new to us. You know, this is our first time experiencing something like this and making arrangements and all sorts of stuff like that. I just have questions around some of the families who like to come over for their funeral service. So we just have, I'm wondering whether you guys would do like a letter of support to prove some type of evidence that, you know, that come over to Australia. Compassionate grounds. Yeah, that's right. Yeah. They live in Tonga, so they, yeah. So, that's correct, yeah. So what we could do is that we could provide a letter to them, you know, confirming that, you know, Dad has passed and, yeah. That's correct. Yet to be confirmed, yeah. Yeah. Yes, that's correct. Yeah. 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 Yeah? Am I also able to provide names of those? And they're all from the same family, yeah. One letter, yeah. Hey, get up. Go find the group. Find the group. Yep. Hurry up, guys. Broom. Broom, hurry up. That's correct, yes. What do you mean? Do you want me to send you an email detailing all of that stuff? So, like, you know, you've got the right name and Drury Drive, Hoppers Crossing, yeah. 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 Okay, you guys are gonna help me. Come here. Come here. Auntie, the dog's inside. Moana and Vita, come. Yes, yes, yes. The dog's not allowed. Pick up the toys and put them in there. Yeah. All of them. That's right. Yeah, that's right. That's what it is.